Komnqophiso. Umyolelo kaYoshuwa nokuhlaziywa komnqophiso. Haleluya. Umnqophiso wegazi wawukhona ngaphambili. Haleluya. Wawukhona umnqophiso wegazi. Haleluya. Wahlaziywa umnqophiso wegazi. Haleluya. Kwakufuneke elinye igazi. Haleluya. Ukuze kuhlaziwe umnqophiso wegazi elalenziwe nguNkulunkulu. Haleluya. Phakathi komntu noThixo kwabakho umnqophiso. Haleluya. Ukuze umntu noThixo baxolelane kwenza umnqophiso, kwaxhelwa izinto. Haleluya. Ukuze kuphalale igazi, umntu abe noxolo nabani noThixo. Wahlaziywa umnqophiso. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu kwanyanzeleka ukuthi kubekho indoda enye efayo. Haleluya. Ukuze kusinde amadoda amaninzi. Kuhlaziywa umnqophiso owokuqala ukusokolisa. Haleluya. Ubukhetha izindlu oqala. Haleluya. Uba unato sozuxoleleke. Funeka ubaleke ehlathini uleqana namahobe. Haleluya. Uleqane nezilwanyana. Haleluya. Kodwa uba uyindoda ityebile uthetha ngongena ebuhlanti usenza isono nakangaphi. Haleluya. Unethemba lokuba ubuhlanti bugcwele. Uyasubambe nje ingubo pha uze nayo uwise phansi liphalala igazi zixolele izono. Haleluya. Waqonda ukuthi bangamaqhinga. Haleluya. Amaqhinga. Wawuhlaziya. Akubekho indoda ibenye ife ngenxa yabantu abaninzi. Haleluya. Liphalale once igazi kungabe kuphinde kuphalale igazi. Yona nto noba amadoda echela ngepasika ephalaza igazi esithi senze ipasika. Uma umbhalo uthi eyethu yathela. Haleluya. Haleluya. Sayixelelwe yethu pasika. Egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Masidlule mama siqhubekeke nevesi. Verse 11. Nawela iJordan naya eJeriko. Verse 14. 14. Verse 14. UNdikhoyo mhloneleni nimnqule ngentembeko ninyanisekile. Yahlukanani nezithixo zookhokho benu ngexesha bengaphesheya kwe-Efrati. UNdikhoyo mhloneleni. Haleluya. Nimnqule nimhloniphile. Haleluya. Ithi mkhonzeni uYehova. Ngokugqibeleleyo nangenyaniso susani oothixo ababekhonza ngoyihlo. Haleluya. Kuyingxaki yokukhonza uThixo usakhonza loo Thixo ababekhonzwa ngoyihlo. Haleluya. Yinkinga kukhona ubukhwele uyazi kumandi ngoba uThixo uzichaze sisaqala ukumazi wathi ndinguThixo lekhwele ndivelela ukugwexa boyise nkonyana. Haleluya. Mamela, wawuhlaziya lo mthetho uThixo wathi owenza ubugwenxa kuyawuvelelwa kuye, uyawubalelwa kuye. Uhlaziywe bazalwane, ayithi iBhayibhile ayikho le nto. Siyevana ne? So ootata bethu bakhonzile, yayingekho rongo, kodwa uThixo wayihlaziya wathi ngoku mna ndikrazula ikhuselo zinto. Haleluya, zikhonzele. This is the direction. Wanikeza direction uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Susa awukwazi ukuthi xa ufuna uNkulunkulu uze usahamba nabathixo. Bebekhonza boyihlo. Mhlawumbi ke xa uqala ungena ungayenza loo nto. Kodwa xa usuthi uyamazi. Kufanele wahlule, uyayithatha le, uyayiyeka le. Haleluya! Inkosi kamayisikelele. Uyayithatha le, uyayiyeka le. Kuvamile ukuthi inkonzo ayenzelwanga amalungisa. Yabona, inkonzo, bazalwane, ayenzelwanga malungisa, yenzelwa abantu abangalungisi. Sinqwenela ubona amanxila izidaba, sinqwenela ubona, haleluya, siwabone ehlela apha elindele ukuva izwi. Ithi iBhayibhile libahlase phantsi libafundise. Indoda xa iqala ukusuka phaya izoma ishumayela izwi kaThixo, sobe ilungisile ilizwi. Haleluya! Sobe ithe ilungisile, iqale ngokuhlala phaya yeva imfundiso. Haleluya! He train everything that he thinks he knows. Uyayitreyina yonke le nto acinga uyayazi, uyitreyine, uyikhuphe ngaphandle ngezwi, haleluya, nangemfundiso. Yaphuma, kungena uThixo asebenze. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya! Emapha ngoba khona. Haleluya! Inkosi ke mayisikelele. Ithi indoda, ndandili-28, ndingunomboloza. Haleluya! Ndiphuma ngaphakathi. Haleluya! Mame, kunempilo abantu abazikhonzayo. Haleluya! Kuyashunyayelwa etrongweni la, kuyashunyayelwa etrongweni. Inkosi ke mayisikelele. Kuyashunyayelwa etrongweni, khona ama-26 pa, khona ama-28. Haleluya! Ngokwezitandadi zakhona. Haleluya! Mininzi imikhuba eyenzeka khona, but kuyashunyayelwa etrongweni. Haleluya! Noba ungalibaleka izwi kaThixo, ungangena phantsi kwamanzi uthini, but apho kunomntu khona, izwi likaThixo soze. UThixo uqonda emntwini. That's why uThixo sithi noba ningathula, ndiyathathisa amanzi. Haleluya! Noba singathula, bazalwane, uzawuthathisa amanzi uThixo. Inkosi kamayisikelele. Ama-28 akayazi ukuthi kuyatshintsha ekubeni ebeli-28. Haleluya! Inkosi kamayisikelele. Ibisibalo ngoma ayinazi bale nto ndithethayo. Haleluya! Andiva ngale nto ndiyithethayo. Inkosi kamayisikelele. Oonyana benu xa bebanjiwe, bafika pha bajoyine ii-groups. Haleluya! Ii-groups ezimelene nale nto bona bakuyo. Uba ulisela, haleluya, uba kakhulu. Haleluya! Upika ipocket, kuthiwa pickpocket, yaqhekeza, wenza yonke laa nto, kuthiwa uli-26. Haleluya! Bathi ubhuti ngugreen. Haleluya! Uba uyabulala, inkosi ke mayisikelele, yonke into edibene ukubulala, njalo njalo, nee-rapistezi. Inkosi ke mayisikelele. Bafundisa anama-28. Haleluya! Inkosi ke mayisikelele. So impilo yabo phaa ngaphakathi ayifani. Uphethe uyijoyina le nto xa ufuna ukuhlala kakuhle phaa ngaphakathi, ube nelakho iqumrhu eliza kumela, uyijoyine. Mani iba ingozi ngoba isebenza phaa ngaphakathi, ufuna ukuyisebenzisa phaa ngaphandle, bakhawuleze baye kwaconga nyawana. Haleluya! Ngoba xa uyisebenzisa phaa ngaphandle, inkosi mayisikelele, udibana nabantu abangayaziyo laa nto yangaphakathi, abangayikhathalelanga nabo, bawuyibona xa befike phaa. Haleluya! Inkosi mayisikelele. Moyikeni uYehova nimkhonze. Inkosi kamayisikelele. Moyikeni uYehova. Abantu abasamoyiki uThixo. Haleluya! Bamkhonza ngendlela abathanda ngazo. Abasamoyiki uThixo abantu. Ekuseni nje kunomyalelo, moyikeni uYehova. Okay. Continue, Sister Bafo. UNdikhoyo mhloneleni nimnqule ngentembeko ninyanisekile. Ngentembeko ninyanisekile, yes. Yahlukanani nezithixo zookhokho benu ngexesha bengaphesheya. Akanicengi, uyanixelela. Hayi, akathi ndicela nohlukane, uthi yahlukanani. And ndiqinisekile laba bantu ngabantu abathe kuye bayamazi uThixo. Andiqondi uba ngabantu abathe abamazi uThixo. Uba ekwazi ukugunyaza athi yahlukanani, definitely abantu bathe bayamazi uThixo. Haleluya, amen. Awusoze tata uthi emntwini ongomzalwane uthi heyi yekho ubutywala, umntu onegunya lokuyala ngolo hlobo umzalwane. Ebonini kuni lokho khawuyeke obutywala because uyayazi inyaniso. Haleluya. Umntu ongumzalwane xa imela phaya iyaphalaza le nto yazi. Jonga u-ABC. Haleluya. Impumelelo yakho inayo. Kodwa lukhonzayo. Ithi iBhayibhile sinegunya nelungelo lokuhlwaya abangaphakathi, hayi abangaphandle. Haleluya. Kuba abangaphandle uThixo uyabohlwaya. Yiyo le nto ngenye imini uzawusele inyawo elinye. Haleluya. Athi ndandingamameli. Inkosi yamaisikelele. Esenemehlo elinye. Athi ubona elimehlo elinye ndandingamameli. Haleluya. Into abantu zininzi izinto ezenzeka sinamadoda abizwa ngokhila uba mkhila kumbulala umbulala akonwabele uba mkhila khila khila uyakonwabela umbulala. Haleluya. Igama negama linepurpose, linenjongo. Soze umthile umntanakho nje. Nangoku ndiyamangaza ngabanye abantu bakudala babefana bathi qhatha uvalo, iministry thina le qhatha uvalo. Haleluya. Kuthiwa msokolisi, angasokolisi umntana because igama lineminingi, igama liyalida. Inkosi ke mayisikelele. Umbiza umntu ngegama limkhokhelele. Amen. Inkosi ke mayisikelele. Mhlonele uYehova umkhonzi. Haleluya. Masiqhubekeke ntombazana. Yahlukanani nezithixo zookhokho benu ngexesha bengaphesheya kwe-Efrati naseJiphutha, nikhonze uNdikhoyo yedwa. Nikhonze uThixo yedwa. Nimkhonze uJehova Jira yedwa. Haleluya. Nikhonze uNkulunkulu yedwa. Nikhonze uThixo ngaphezu kwabanye oothixo. Hey. Haleluya. Nikhonze umdala wezintsuku. Nikhonze umdali. Niyokothixo abangadalanga nto, abadaliwe wona kuqala. Ithi iBhayibhile bazenzela ithole legolide balikhonza. Haleluya. Bazenza but ukhona uThixo wenza bona ukuthi bamkhonze kodwa bona basenzela. Yo! Umuntu unjani kodwa umuntu ucabanga njani? Sebenza njani mentality umuntu? Sebenza njani ingqondo yomuntu? Yothenga intakane lebhoko tata. Ufumana mhlawumbi nge-50 okanye 100 rand yalikhulisa ulifida ngenca. Itakane lebhoko ulifida ngenca. Iyaliqhuba ulisemanzini. Liyakhula itakane liba lidala phambi kwakho. Uthi ubomi bakho buxhomeka uzawukwenza uzawukhula nefemeli ngeli takane. Phofu lixhomeke kuwe. Uba linogula ngoku funeka ulithengele amayeza ulincede. But ubomi bakho buphinde buxhomekeke kulo. Haleluya. Funeka kuphalale igazi lalo ukuze kusinde wena. Hayi. Isebenza njani le nto? Inkosi ke mayisikelele. Isebenza njani le nto? Hayi. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Awukhathaliseki noba ungayithenga kwenye indawo. Ikhuliswe ngumntu napha. Haleluya. Amen. Tyinca. Ubomi bayo buxhomeke kuwe. Haleluya. Ithe iBhayibhile xa izidala izinto seyidalile umntu yazigqithisa emntwini yathi mazinikwe amagama. Emva kwayo yathi xhela umhle. Haleluya. Yakunika igunya yathi unobukhosi kwezi zinto. Hayi. Namhlanje abantu bayazikhonza, bayazinqula. Inkosi ke mayisikelele. Awukwazi uba nobomi obuxhomekeke esilwanyaneni. You are God kwesa silwanyana. You give direction kwesa silwanyana. Hallelujah. You give shelter kwesa silwanyana. Inkosi ke mayisikelele. Ayinakhaya ngaphandle kwakho. Wayeka ibhoka ihlale ezintabeni tata. Qobe kuyo ilanda uze nayo uyinike ishelter. Nguwe oyinika i-direction. Mara ubomi bakho buxhomekeke kuyo. Kanjani? Kanjani? Bashilo Thixo babekhonza kuhle. Hayi ndazalwa kunje, ndikhule kunje. So ukhulile ngokuthini? Usebenzisa umcabango. Haleluya. Amen. Usebenzise kabani? Indlela abantu abanye. 14, oh 15. I think so 15. Verse 15. Ke ukuba kubi emehlweni wenu ukumkhonza uNdikhoyo, khethani ngoku ukuba nokhonza bani na nina phakathi koothixo baseMepotami boyihlo noothixo bama-Amori enimi kumhlaba wawo. Haleluya. I think into yoba bakhona abantu abakhe bankqonkqoze ndlovu yam apha ebhongweni bezofuna uncedo lukaThixo kodwa bakubukela usezinkonzweni every Sunday. Haleluya. Kube emehlweni abo kumkhonza uThixo kodwa bayazifuna izinto zikaThixo. Haleluya. Bayalufuna usizo lukabani? LukaThixo. Mose sasitsho nathi sabancinci sisakhula. Hayi, yabona maxa nditshata. Hayi, ndotshata phaa ecaweni. Haleluya. Oh, intle mos le nto yenziwa ecaweni. Xa ubona ukuthi umfazi ungamfumana phi, kodwa wena ufuna icawa. Mali wakho umfazi makabe secaweni, kodwa wena ufuna intoni? Haleluya. Ufuna umfazi phi? Ecaweni, but wena ufuna intoni? Izawuhlangana le. Haleluya. Nabo abafana bethu bancinci bajonga abafazi phi? Mara bona bayifuni icawa. Inkosi mayisikelele. I fear for you. Ndiyakoyikela. Because mna le ndlu yam sizawuqhubekeka simkhonze uYehova. Ayibambi ukuthi umelwane angezi enkonzweni. Haleluya. Hayi, wena nendlu yakho uzokhonza uThixo. Bazobona uThixo la. Haleluya. Bazombona empilweni yakho. Inkosi emayisikelele. Ngoba abantu bayazifuna izinto zikaThixo. Kodwa abamfuni uThixo. Haleluya. Amen. Udla ukudla kukaThixo. Uphethe intsikelelo zikaThixo. Haleluya. Impilo yakhe isesandleni sikaThixo. Mala akamfuni uThixo. Haleluya. Amen. Understand yenza kanjani? Haleluya. You have no life without God. Akunabomi ngaphandle koThixo. Uba bekunjalo bazalwane, izinyanya bezingafani baziyafa. Haleluya. Bezifanele ukunika ubomi. Nkosi kaMayisele emiphefumulweni etheni efana. Haleluya. But ziyafa izinyanya. Sikhonza uThixo ophilayo. The Bible says. Kukhona i-understanding yabantu ufika iphelele khona. Haleluya. Kukhona i-understanding yabantu abefika iphelele khona ingagqithi. But ibe nguThixo beyond that. Haleluya. Ibe nguThixo mfundisi. Agqithele uThixo. Bafuna into ephelele esithubeni engakwazi ukugqithela. Haleluya. Because emva koko babhaqa bethi sikhonza amanyanga sikhonzele kuThixo. Haleluya. Lakazonke khosini. Ukuze uziyele direct. Siyinyange ngapho ubheke kuThixo. Mhlawumbi uqinekile akazokhawuleza ukuya kule ndawo wena ufuna uba makaye kuyo. Uneengxaki zakhe. Haleluya. Amen. UThixo wasinceda bazalwane. Uba kube emehlweni enu ukumkhonza, zinyoleleni namhlanje. E-Auton uyazi uThixo. Haleluya. Amen. Asimdingi wase-Amerika. Sidinga uThixo walapha e-Auton. Haleluya. Ngoba lo Thixo wase-Auton ukhona e-Amerika. Haleluya. Amen. Noma ungasuka apho ubheke e-Amerika uzofika ufumane lo Thixo waphi? Walapha e-Auton. Haleluya. Amen. Asimdingi uThixo waseThivo. Haleluya. Sithi uThixo siphe lapha kunye naye uThixo. Owazi ingxaki zalapha uThixo. Haleluya. Bazalwane, uThixo esimkhonzayo ndiyavumelana nabantu abathi uThixo mnye. Hey, ndiyabathanda xa beyikota le nto. Hayi, uThixo ayingocawa, uThixo mnye. Haleluya. Sikhonza uThixo omnye mos. It's easy banyathile bazalwane. Ithi ngoba mnye uThixo, mnye nomlamli phakathi kwabantu noThixo nguYesu Kristu. Haleluya. Amen. But ukwenza kwethu akuthi sikhonza uThixo omnye. Yiyo le nto siyiqonda kakuhle ukuthi asikhonzi uThixo omnye. Athi umhlabeleli kubo bonke uThixo. Haleluya. Ngoba kuyacaca ukuthi ukwenza kwethu kusikhombisa uThixo abahlukene. Yiyo le nto lo mzalwana esithi namhlanje ukuba kube emehlweni enu ukumkhonza yena yedwa lo wadalayo zinyuleleni. Haleluya. Amen. But kodwa yena is not a choice of anybody. Haleluya. Ngothixo bekufanele uba niyamkhonza, niyathanda nithande. Kodwa ngoba kube emehlweni enu zinyuleleni. Sekufikelwa kwistage sokuba kwenyulwe nje. Ibingazobakho le nto uba makwenyulwe uba abantu bebemamela besenza intando kaThixo kodwa kufikelela kwistage sokuba abantu mabenyule ngoba abenzi le nto uThixo wayebadalele yona. Abamkhonzi uThixo ngale ndlela uThixo afuna bamkhonze, kuthiwa zinyuleleni. Haleluya. Amen. Kunzima. Sebenzisa uThixo babonakalile. Abantu babona uThixo unguwe. Ngomso uyoprinta ikhadi zakho. Indoda iqamele ngekhadi kababonakala. Ayilali ebusuku. Hayi, iyawundinceda. Haleluya. Ndiyakuthanda ukukholwa kwabantu. Ndiyakuthanda ukukholwa. Because uba uyibambelele kuba deep, umbona hey ublank. Akasayiboni into ubona le nto. Haleluya. Amen. Akakwazi ukushifta ke ngoku le ndlela okholwa kwakhe ayijongise kuluntu ebefana ujongisa kulo. Because ikhadi is just a snap. Haleluya. Then uNkulunkulu uphakathi. If ukwazi ukukholelwa kuPeter. How much more ukukholwa kulo ukwenza uphefumule namhlanje. Haleluya. Kulo ukunika ubomi. Lithi iBhayibheli unongavuki namhlanje. Haleluya. Kodwa uthandele uThixo uba mawuphakame. Kunabantu abasuka bayolala nje. Kwakutyelele mntu kwenzela ipapa. Ulele lo mntana ndikwenzele ntoni? Tyhini akavuki. Xa kuthiwa hayi kuphelile. Lithi iBhayibhile umphefumlo wakho ubuyela kulowo wamdlayo. Hayi ndiyayithanda le nto. Haleluya. Umphefumlo uye ubuyele kubani? Kulowo wamdlayo. Haleluya. Umntu yimpefumlelo kaThixo ephilile. Ibhayibhile lithi wakugqiba ukwenza umntu zange abe ngumntu. Haleluya. Waba sisiphukuphuku. Haleluya. But waguqa ngamajoni uThixo. Wanika imbeko. Haleluya. Wamphefumlela umntu waba yimpefumlo ephilileyo. Yiyo le nto kuthi xa umntu eleli kule ndawo kungasekho umphefumlo kuthiwa akasekho. But naku umzimba wakhe. Lithi kutheni? Hayi akasekho. Faka abantu ngomva wokubamba ngokwezinyawo. Uyathela sekubanjwa kwendawo. Kuthiwa akasekho nanko ebanjwa abanjwa apho. Kanti ngubani lo? Haleluya. Because sithetha ngomntu odalwe nguThixo. Haleluya. Asithethi ngomhlaba athe uNkulunkulu uyawubuyela wasemhlabeni ngoba uthatha kuwo. Asithethi ngawo. Inkosi ke mayisikelele. Ekuseni nje uba kubi emehlweni enu ukumkhonza. Ibhongo lethu sishiya nomyalelo othi zinyuleleni uyena niyawumkhonza. Kodwa thina sawukhonza uThixo ophilayo. Haleluya. Sawukhonza uThixo owasikhupha ezintweni. Sawukhonza uThixo owasibambela impilo zethu. Sasixakene nathi. Haleluya. And sasicabanga ngale ndlela abantu bacabanga ngayo. Sasisitsho nathi sithi sisenalo ithuba nakusasa sikweyimini. Haleluya. Hey, but uThixo wayitshintsha indlela yokucabanga kwethu. Haleluya. Wayitshintsha indlela yokucabanga kwethu. Liphelile ixesha lomhlaba. Amaxesha ongazi uThixo wayeka ngabomi. Mawungalityaswa nangumntana. Haleluya. Abantwana bethu abamfuni Nkosi uThixo. Inkosi mayisikelele. Kuba inceba kaNkulunkulu umntana ancedakala. Haleluya. But sowufikile wena ayingakuphazamisi le. Amen. Unedingo wena noThixo. Haleluya. Hayi awunadingo nabanye abantu. Unedingo nabantu noThixo. Bhekana nalowo unedingo naye. Bhekana nalowo uphethe impilo yakho. Ekuseni nje. Ndithi mandithethe loo mazwi egameni nasegazini lenkosi Yesu waseNazaretha. Amen. Siyabonga.